ḓifha ra Cross Church. Haleluya. Nṋe ndo to imela uri u ḓo vha ṱuṱuwedza nga maanḓa vhafumakadzi ngauri ndi ṅwedzi wa vhafumakadzi. Amen. Ri to humela hangeini kha the creation kha Genesis musi hu tshi sikiwa muthu ho thoma ngo sikiwa ndi Adamu. Haleluya. Amen. Mara Mudzimu a vhona uri hai a zwo ngo ita hezwi zwithu. Haleluya. Amen. A zwo ngo ita hezwi zwithu. Hapfi ho to itea mini? Roṱhe ri a i ḓivha Genesis. Mufumakadzi o creatiwa a khou bva kha mini? Kha luvhabvu. Vhone lu vhona luvhabvu zwavhuḓi. Vhone lwo khwaṱha. Haleluya. Nṋe ndi tenda uri Mudzimu a ngo sokou zwi ita. O zwi ḓivha uri we have to be strong. Amen. Hallelujah. Yes. Vhafumakadzi hwala zwi konḓaho nga maanḓa, zwi lemelaho nga maanḓa. A vha vhone na vhomme mavhesha. Mudzimu o zwi ḓivha uri muthwalo wawe wo tea u kona vha kona u funza vho. Haleluya. Amen. Ndi tenda uri zwithu tshi vha na quality nga maanḓa na nga material wa hone hu tshi pfhi hetshi tshithu tshi a ḓura hetshi tshithu tsho khwaṱha ndi ngauri tsho itiwa nga mini riṋe ro tou bva kha luvhabvu haleluya lune vha nga sokoni ro khwaṱha nga maanḓa zwino mudzimu vho zwi ita nga purpose ya uri ri tea uri mini ri vhe dzimbabvu ri songo to rovhea easy not tori a zwi lemeli tshiṅwe tshifhinga wa zwi pfa uri hei dzi khou vhuya mara u wa dzula fhasi wa koka muya wa ri mudzimu mphe maanḓa maswa haleluya mudzimu kha vha nkonise hoyu muhwalo ndi u hwale ngauri vhone vho amba ipfi ḽavho uri vha nga si mphe muhwalo une wa ḓo mbalela haleluya zwino vhafumakadzi wee riṋe ro itiwa nga material vho khwaṱhaho nga maanḓa ee riṋe ro khwaṱha mara ri khwaṱhiswa nga mudzimu haleluya don't forget to pray u nga si Amen. zwi kone nga iwe muṋe hezwi zwithu zwa heli shango u nga si zwi kone u zwi hwala nga iwe muṋe fhedzi mudzimu wo ri ita nga material ine it zwi ri fha zwi a vha easy nyana ngauri ro to sikwa ro ralo naho hu uri tshiṅwe tshifhinga ri a pfha uri zwi khou ri lemela hezwi zwithu mara mudzimu vha hone mudzimu vha ḓi dzula vha hone mudzimu vha ri konisa tshifhinga tshoṱhe mudzimu vha dzula vha hone we mudzimu vha dzula vho thetshelesa we a vha ṱuwi haleluya Amen. vha dzula vha hone kana u kono fhira kha zwifhio he is always there ende arali vha sa dzika a vha nga mupfi vha ḓi soko vhona unga hawe hezwi a tshi ri peace be still peace be still ndi uri u vha a khou itela uri na vhone vha mupfe uri u khou ri mini uri u khou ri kha heyi nyimele vhone kha vha to zwi itisa hani haleluya.